Hi guys, norokno jotono no lamsogo ani vlog o. Hwnkhe tini nong bagwi ang kwtal vlog twi phaijak jabkha. Ani dugi rok, mogodam rok kaimani, sarmani bwswk totor baikha norok tabuk phunuknai, hwnkhe norok choya karwi nai tongdi, hwnkhe tei. Hwnkhe tabuk kaka song aro ang lesu kisa chagwna kho jengsak. Hwnkhe lesu si khaklai sapkha iko. Mokha ani bahano jungno kwlaio, yeli. Sikla langma sik chachak ge. Dile da aswk naithok kai mang nukjak man ba. Waisa waisa sitra kai bo nukjak nang bile na haya diba bayap rok. Hwnkhe norok sitra hinwi bo abi sida nukjak nang hukjak ya ang tong tiro. Hwnkhe tabuk dalo sarmani iko mwswk totor baikha tei mogodam rok bo aswk totor baikha. Hwnkhe omo 3 mas hwnkhe thaio o mogodam, ekdom mogodam kaham jat. Hwnkhe khe iko dugi dalo rok aswk khe hambaikha. Hwnkhe mane chwng ekbar phui chalaikha, hwnkhe tak teisa phui cha o. Omo ekbar phano cha chaya kho, pai se chakho chwng. Wngkha tabuk chai mankha hinwi phui tongo jengsa. Aswk totor baikha ta. Hwnkhe bari khai to ano mo, o chikon sano, agi bo ang oro bari khaimani norok ani vlog no je nai tongnai rok nukkhwna, hwnkhe tabuk ko lubiya rok bo kaijak. Ani dugi sarmani mogodam, omo khai mogodam phatsa toya jata. Hwnkhe omo hwnkhe ani badam. Hwnkhe omo lubiya rok. Iko, naha di ani lubiya rok. Bwswk kaham. Hwnkhe iko mogodam rok. Kaimani hwnkhe oro onek kisu tongo. Hwnkhe iko sesana buphang bo tongo oro. Hwnkhe norok nuk nukna ang puila o bo oro bari khaijak. Tabuk teisa second time khaijapkha. Hwnkhe mogodam rok dugi rok bwswk totor thangbaikha. Omo khe dakti no mwsa o 3 mas hwnkhe no o mogodam kai 3 mas hwnkhe no bwthai thainai jat omo hwnkha khai. Naidi bwswk kaham kaham wngbaikha, dugi dalo se bwswk totor baikha naidi ani. Oro onek kisu tongo, mwtwi bari sikon thiya nuk phano. Onek kisu tongo, tam phunuknai norokno iko omo khe lubiya rok, chakumura rok, badam rok. Onek kwbangma tongo, koi phol rok. Teisa yango char kotorma o khakulu rok bo aswk kaijak tongo, iko khakulu bo thaijak thaijak kotorma. Chini chamung, chini Tiprasa rokni chamung, chini bolongo thangtani, hanai gadi, mikhumu kwbangma wngkha. Hwnkhe omo hwnkhe mikhonchok dalo. Ekdom kaham kaham, bwswk khe kotor kotor iko. Toto baimani. Pura norok nugwi mannai. Bailik sakwi haikhe kholwi. Ekdom kaham kaham. Mikhonchok. Aswk kwbangma. Hwnkhe tei mikhumu bo mambukha. Suya khani musuk wngkha iko. Mikhumu. Pura. Takali thaisa wng tongkha. Tabuk omo muya bai awandru. Bwswk khe thokno. Iko. Tabuk hwnkhe songsinai. Suya kuni paikha, muya bo joto kaisa se mano. O chini gana o bolong rogo thangliya. Hwnkhe iko mikhumu bai muya. Ekdom muya tongo hindrop. Kisa le tong bole na muya. Ang khaiwi songsinai, songwi chasinai. Hwnkhe norok ani vlog no choya karwi nai tongbaidi ani dol rok. Awan ri paikha. Ekdom eko. Soksunai. Modom suka.